Dilumerin di nasi. Gila, jos gandos. Mantap. Oke, assalamualaikum, malam. Ketemu lagi sama Pak Wacit, Lamengan Bangi, Jerwit. Malam ini temanya pakai rebusan, pakai pete goreng, labu siam rebus, sama hati ampela, sama biasa lalapan mentah. Gak lupa sambal terasi. Ini yang utama. Ini menunya, menu yang jos, gandos. Oke, kalau kayak gitu, kita siap-siap makan. Sebelum makan kita baca doa dulu. Bismillah. Amin. Ayo, kawan-kawan, kita makan. Ini sambal terasi, ini enak banget. Dilumerin di nasi. Gila, jos gandos. Mantap. Teh, kita coba teh dulu. Gila, enak teh. Wortel. Jagung rebus. Gila, sambalnya enak banget. Rebusan kacang panjang. Empuk labu siamnya udah direbus.
Enak. Hmm, enak banget. Cara rebus. Hmm, cocolan sambal. Enak banget. Keras banget. Nggak mau cabut ya. Kayak nggak mau dimakan itu. Hmm, agak alot itu. Kayak ketemu ampela. Wah, muter keringat. Mantap. Ah, ini cocolan cabai. Sampai ingusan. Keluar ingus.
Mantap tambah pedas. Memang sambal terasi itu nggak ada lawan ya. Ampun. Hmm. Daging muda ini enak banget kalau rebus. Manis rasanya. Wah, mantap lah. Habis sambal terasinya. Habis. Sampai habis. Ini kalau dihitung pedasnya level 50. Keringat ngucur. Beuh. Langsung kita usung lapar rasanya. Kenyang. Kayak mau meledak. Oke. Mungkin untuk malam ini videonya cukup sampai di sini. Terima kasih yang udah nonton. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.